Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 24 hk'awꞈ July ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw kaˬ lo cawˬ le k'oˆ ve awˬ ti htaꞈ beˆ maˍ maˇ g'a kaꞈ, mvuhˇ naw ma k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma chi shehˆ toˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peuˇ ve teˇ toˆ lehˬ, poˬ hpeˇ poˬ laꞈ, ngaˆ teˇ hpaˍ poˬ kuiˬ, caꞈ poˬ teˇ hpaˍ poˬ kuiˬ, moˬ teˇ hpaˍ chiˇ haˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ ve chi ve awˬ lawˉ peuˇ teˇ taw mvuhˇ naw ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma nyiˇ toˆ teˇ toˆ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ taˍ ve mvuhˇ nyi, ha pa, meuꞈ keu, shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve awˬ ti htaꞈ mvuhˇ naw ma nyiˇ toˆ teˇ toˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma shehˆ toˆ teˇ toˆ lehˬ, mvuhˇ nyi, ha pa, meuꞈ keu, shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ mvuh jaˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma k'oˆ laˇ k'o chi hk'e te fuiˍ pehˬ g'a ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi chaw yaˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha chehˇ a ve, yawˇ chehˇ a ve awˬ ti oˇ ve htaꞈ Paˍraˍdiˇsuˆ tehꞈ k'oˆ ve law le. Co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve hk'e, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui k'oˆ ve kaꞈ yehˇ taˍ ve law le. Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve chaw G'uiˬsha chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ti k'oˆ ve le oˇ ve aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ nu teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ yehˇ ve, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te chehˇ ve, oˇ ve chehˇ kuiˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha chehˇ ve chehˇ kuiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o nyiˇ kaˬ ceh tiˉ k'oˆ a ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 65 ka naˉ 17, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 66 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh g'aw taˍ ve 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13 leh Hpeuꞈ maˍ liꞈ 21 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ leh oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'e bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve lehˬ, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, oˇ kaˬ lo oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Oˇ kaˬ lo lehˬ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ, maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ g'a chehˇ tuˬ ve miˬguiˬ awˬ suhˉ, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw chaw chehˇ g'a ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve naˉ, miˬguiˬ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ heˆ k'o chaw yaˇ chehˇ maˇ g'a law. Chi pa taw mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ paˇ lo g'a chehˇ tuˬ ve awˬ taw teˇ taw awˬ ti teˇ ti htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi suh k'o peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve chi maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha paˍ leh sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˍzaˍruˆ tiˉ k'o Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ gaˬ htawˇ kaꞈ, sha hteˇ lonˉ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ le. Haw jaˇ chiˆ jaˇ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve aꞈ jawˬ a laˇ awˬ k'o, oˇ kaˬ lo kaꞈ awˬ to teˇ to cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, co ha ve awˬ to teˇ to cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve le. K'o, Laˍzaˍruˆ aꞈ mawˬ leh kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ shiˍ ve pa taw leh, sha hteˇ lonˉ chi yawˇ shiˍ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo paˇ k'ai ve k'o, yawˇ ve nyi ma co ha chi awˬ, oˇ paˉ lo suh mvuhˇmiˬ oˇ paˉ lo gaˬ leh, co ha teꞈ ve awˬ to teˇ maˬ yawˇ veuꞈ deh taˍ ve, chaw suh leh peuˬ ve mehˆ chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui mawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ a ve chi, nyi ma co ha chi ngaˬ hui suh mvuhˇmiˬ oˇ paˉ lo k'ai ve chaw paˉ chi awˬ to ceh teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ ti ve naˉ, sha maˇ ti ve, hpuiˇ meuˇ ti ve, caˬ ti ve k'oˆ loˬ le. K'o, sha maˇ yawˇ teˇ yawˇ le, yawˇ mawˬ ve sha maˇ yawˇ chi awˬ peꞈ hkoˇ leh awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la k'o, sha maˇ yawˇ chi maˇ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh tawˆ la ve chaw sha maˇ awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ peꞈ hkoˇ a laˇ leh awˬ yeˬ yeˬ a laˇ k'o, caˬ shiˍ chi yawˇ cawˬ ve mehˇ ve yoˬ. Luˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ cehˬ teˇ cehˬ tawˆ la ve, hpeuꞈ meuˇ yawˇ kaꞈ awˬ hk'aw yaˇ hpeuꞈ meuˇ yawˇ chi luˬ e leh mehˇ leh hpeuꞈ meuˇ cehˬ ehˉ tawˆ la laˇ k'o, tawˆ la ve awˬ cehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ g'a ve. Oˇ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, k'awꞈ teꞈ tu la oˇ paˆ cawˬ, oˇ paˆ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ cawˬ chi hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Chaw paˆ awˬ sha ma yawˇ duˬ k'ai ve mehˇ ve, awˬ to chi mehˇ ve yoˬ, luˬ e ve maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ cehˬ teˇ cehˬ tawˆ la ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui nyi ma ngaˬ hui co ha teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ paˆ k'awꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suh leh peuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ teˇ paˉ oˇ teˇ caꞈ naꞈ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha te taˍ ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ kaˬ lo a shu g'a chehˇ tuˬ ve le, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'ai tuˬ ve laˇ k'o, maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21, 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve oˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ hk'aw a shu g'a chehˇ tuˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ 21 ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve. K'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw a shu le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve tehꞈ 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬ naˆ ma awˬ suhˉ te taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve. Hteˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve chaw teˇ cawˬ a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw ceh tiˉ g'a chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ kaˬ lo hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ 21:6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ htaꞈ taw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve chaw biˇ lawꞈ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o, ngaˬ hui Buddha hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ chi neˇbaˬ k'oˆ ve gaˬ-e tuˬ awˬ pon yawˇ te ve. Neˇbaˬ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˉ-oˬ ve naˉ, htawˇ g'euˆ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o caˬ g'awˇ teˇ maˬ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ-a ve pa taw leh, mvuhˇ hk'aw shaˉ k'awꞈ tawˆ-e ve hk'e, hk'awꞈ laˇ awˬ hk'aw lo te leh hk'a peu-eˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ leh mehˉ ve maˇ cawˬ ve aꞈ k'o, yawˇ neˇbaˬ gaˬ-e ve tehꞈ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw oˇ hk'e maˇ k'oꞈ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ cawˬ ceꞈ-e ve, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve, dawˇ-a gaˇ ceh kaꞈ g'a ve, bvuhˆ ve hpehꞈ-oˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve, biˇ lawꞈ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, oˇ kaˬ lo loˍ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e le cawˬ ve yoˬ. K'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ oˇ kaˬ lo g'a gaˬ-e ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hkanˍ caˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ k'ai ve k'o, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, paˆ hawˍ ve maˇ cawˬ, suh ve maˇ cawˬ naˉ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve pa taw suh ve maˇ cawˬ, naˬ ve mawˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw leh, lehˬ g'a naˬ ve, g'a mawˇ ve, g'a suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo lehˬ naˬ ve mawˇ ve suh ve maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh biˇ lawꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ k'o, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chaw a shu le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh uˉ peunˍ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ lawn Hpeuꞈ maˍ liꞈ 21 suhˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, oˇ kaˬ lo bon yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ ce. Hpeuꞈ maˍ 21:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, bon yehˬ lonˉ oˇ ve chaw a shu le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ oˇ kaˬ lo awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ loˍ ce. Hpeuꞈ maˍ liꞈ 21:23 awˬ hk'aw lo nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ pa taw, mvuhˇ nyi maˇ cawˬ oˇ kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'euˆ ba ve taˇ vaˇ taˇ hkeuˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ 22 kaꞈ nehˉ 102 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve, 12000 pa awˬ shiˍ nawꞈ ve k'o naˉ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ la k'oˆ k'o, awˬ cehˬ ti iˉ shiˍ cehˬ ti a ve k'oˆ ve chi iˉ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ nawꞈ ve, teˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ nawꞈ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi kaˬ lo 12000 pa nawꞈ ve k'oˆ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon cawˬ loꞈ e ve, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi lehˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha teˇ hpaˍ laˇ chaꞈ taˍ ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui shiˉ leh chehˇ sheˍ laˇ? Miˬguiˬ chi htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ sheˍ laˇ? Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ maw maw g'a chehˇ tuˬ ve le? Nawˬ g'a chehˇ kaꞈ 60, 70 hk'awꞈ e yoˬ. 70 hk'awꞈ awˬ leuˉ ve a shaꞈ teꞈ ve le nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ. Mawˇ ve pa taw caˇ maˇ g'a, k'ai maˇ g'a, laˬ maˇ gaˬ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ pyawˬ ve, chi hk'e ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi sho jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chi maˇ peuˬ maˇ leh ve co co taiˍ taiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve, mawˇ ve maˇ cawˬ le, suh ve maˇ cawˬ, naˬ ve maˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, paˆ hawˍ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e ve tehˉ k'awꞈ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le. Nuˇ kaˬ lo gaˬ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve Awˬ pa ve yehˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, nawˬ hui ngaˬ geh g'a chehˇ tuˬ ngaˬ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve, cawˬ a laˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ la ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ na sha hkawˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, suh g'a suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ to chi g'a suh baˬ tuˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma co ha ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve. Chi pa taw leh awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui chaw g'a k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ taˍ k'o hk'aˬ hk'aw k'ai tuˬ ve le? Maˇ gaˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o maˇ gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon visa k'oˆ ve teˇ ceuˬ loˍ ve le. Visa k'oˆ ve chi yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon, chehˇ la tuˬ awˬ pon, guiˇ la tuˬ awˬ pon, kanˉ te tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, a hkaw anˬ piˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e maˇ g'a, visa maˇ cawˬ k'o, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve visa chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve k'o, yawˇ gu taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui kaꞈ g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hkui teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ k'o, taˇ hpehꞈ bawˬ taˇ dawˇ haˍ nyi ma taˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ to suh taˍ ve hk'e hpehꞈ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ nawˇ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ laˇ ve, ponˬ tcuh laˇ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ g'a chehˇ tuˬ ve, oˇ kaˬ lo daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'a hpaw g'a jaw toˆ chehˇ ve, g'a dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi g'a ve hk'e, G'uiˬsha awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha na yuˬ leh teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ha k'aˉ laˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ bawˬ hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Teˇ nyi bon k'ai peuˬ ve htaꞈ cuˇ luˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ. Awˬ nyi awˬ suhˍ hk'aw nawˬ zuhꞈ mehˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ loˬ. Dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nyi ma taˇ luˬ sheˍ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ k'awꞈ hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˇ le le naˍ hoꞈ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Hkui hteˇ maˇ bon tuˬ yawˇ awˬ g'euˆ piˇ laˇ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ k'o, neˇ haiˬ htawˇ ca te luˬ maˇ g'a. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ a loˍ ceh hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ k'awꞈ hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve yawˇ piˇ chehˇ.